Salut an häerzlech wëllkomm zeréck bei Let's Play The Binding of Isaac Part 2. Ech sinn d'Chrissi aka Famweis a mir sinn am zweeten Deel vum Keller. Oh no, oh no, oh no, ech haassen dee komeschen Fleeschdéngen do. Pardon. Mir sinn am zweeten Deel vum Keller. Eis Mamma huet eis ewech gespaart, well Gott hir dat gesot huet. Ah jo, nee. Nee, mir hunn eis selwer ewech gespaart, well eis Mamma eis ëmbrénge wëll. Sou ass et richteg. Fuuh! Oh, gutt, dass ech déi Kaz hu, gell? Ey, gutt, dass ech déi schäiss Kaz hunn. Ëm Gottes Wëllen. Oh komm, ech brauch iergendwéi en Häerzcontainer oder sou. Wann ech glift. Ech kann net hei nëmme déi ganz Zäit mat engem Häerz ronderëm lafen an hoffen, dass, dass meng Kaz mech déi ganz Zäit erëm wiederbelebt. Oh. Nö. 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 I streik. Ech spille lo Fransous an ech streiken. Sou. Nee, nee, ech mengen Zeck ass net gutt, oder? Ech weess et mol net. Ech misst dat googlen. Maan ech awer lo net. Oder? Dach, ech maan dat lo. Bis gläich. Ok, ech hu grad gekuckt an ech hunn d'Zeck lo och geholl. An de Zeck bewierkt, dass ech mat, dass d'Endgéigner, also d'Bossen, Mat 10 bis 15 Prozent manner Kraaft an de Kampf raginn. Ech kann d'Zeck awer och net géingt en anert Item vun der Zort austauschen, kéng sou ee passivt, déi et och nëmmen an der DLC ginn. Mee dat ass mir elo zimmlech egal, dat schéngt awer zimmlech gutt ze sinn. Wëlls de elo stierwe wann ech glift? Gott, dat gefällt mir net nëmme mat engem hallwe Liewe ronderëm ze lafen. Net bei Spannen. Nerv net. Kannst du mich do mol treffen? Oh jo, oh jo, dat ass grad gutt. Dat fand ech grad ganz gutt. Dat fand ech grad ganz gutt. Un dech kommen ech net, mee un dech kommen ech. Wat bass du? Technology 2. Oh, ech hu rëm e Laser. Oh, ech schéisse Laser an. Oh, cool. Okay, ganz cool. An ech hu gekuckt, dat wat ech elo hunn. Dat mécht dat doten. An zwar esou. Boom! Cool, ne? Nee. Ech haassen déi Räim. Oh! Net stierwen, net stierwen, Isaac, Isaac! Net stierwen! Net stierwen! Oh Gott! Okay, cool. Stierf du, Spann, wann schlift. Ist ja ganz verbonnen. Oh, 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 oh. Und Schlüssel, geil. Ich kann an den Shop, geil. Fuck! Ich hasse die Katz. Ich will die Katz nicht mehr. Ey, wat spannen hei elo rëm nei spannen? Nee, dat fand ech net okay. Jo, komm hei, komm, komm, put, put, put. Ech waarden einfach bis se bei mech kommen. Voilà, spann. Komm, komm, sief eng brav Spann. Mee putain, sief eng brav Spann! Voilà, komm hei, komm hei, komm, komm, komm. Brav, geil, okay, cool. Cool. Oh, scheiß, keng Häerzer. Ähm. Dat do mécht. Na, dat ass elo och egal, éierlech. Ech hu mer einfach kaf an dann hoffe mer elo, dass dat eng gutt Entscheedung war, wat ech zwar éischt bezweifelen mat mengem Gléck. Dann gi mer de Bosskampf, wou mer souwisou stierwen, well ech déi domm Kaz do hunn. Hal op, Spannen ze katzen! Ze houschten, wéi och ëmmer. Nee, keen Nascht, keen Nascht, keen Nascht!